ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ 3 ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯂꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯁ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯟꯗ ꯊꯥꯕ ꯇꯟꯗꯣ ꯈꯥꯎꯗꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯥꯒꯤ ꯇꯟꯗ ꯈꯥꯎꯗꯕ ꯇꯟꯗ ꯊꯥ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯦꯡꯒꯜꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯟ ꯑꯦꯡꯒꯜꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯗ ꯊꯥ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯟ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯟꯗꯕꯗꯣ ꯊꯥꯃꯟꯗꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯛꯇꯤ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯆꯥ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯁꯀꯤꯠ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯏꯠ ꯄꯨꯔꯥ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯥ ꯊꯤꯖꯜꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯀꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯇꯤꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯥꯊꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯅꯥꯊꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯐꯝ 3 ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯁꯥꯔꯦꯡꯁꯦ ꯑꯇꯦꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯝ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯐꯥꯝꯗ ꯐꯥꯏꯌꯦꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦ ꯀꯦꯖꯤ 1 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯐꯖꯔꯦ 이마 피졸 홍하시고 모이노기 마기 어, 보복 눈시봐 보복 다 하이 떠이봐 싱실레스 나 둘 막 하고 뭐 보복 키 드레스 홍게 보복 너무 귀여워 봐. 보복은 진짜 무시하게 보복 에이 무시와. 하. 응? 네, 아이디 물 홍보디 우퍼파트. 잘 봐.
Jojo tao đâu là thôi. Là thôi Jojo tao. Anh thôi chơi chưa? Jojo. Chơi chưa? Bung nữa. Jojo tao rồi. Bung cái nồi này. Is. Cho nó hay. Lấy bay lên mình chụp một chút. Không ai chồng này. Nhà là lao nhà là năng khang nhà là. Là năng khang nhà là. Mabon malay si. Mabon da tayo nagi apagi smile lang ba daw ko payo ba ano iba do. Ba sa ubo do mabon. Nang su mali mabon. Nga tayo malam dam dam dito makale. Mabon ma. Marbon kupay do. Dum law mo matangay na. Sige thong đi. bicep chawba nataba akhoi noi noi laura bicep chawba ji digo kana de ai Mai ngồi nó. bicep nate Xin cho mày đi. dukan gi ngai di loina mak tek ta kaidana pangthokre aduga sisne yum gini arei bakhara muka chare aduga sanare je ngarang dagi leijabane adubu leng basang daba do khudakta phatphat lenga ga taujare gyan ta de ma soi khilan khibe yawar basu ngakpiu sareng dudi thongjare aduduga iron ba maga champut amaga tawraga loisalle asoi ran yaw khar basu ngakpiu ima aduga mioi boy bana soidaba ngamde landaba ngamde ado pumnamak kanbiu tekta kaidaba sahongba ngahongba nungai yaibi marang kaiba tangdu laitaba manipura ma pibiramu haidana imada nijari hena mathang sahi da katpa ngambo ojage haibagaloinana mayam punama khurumjari